Kyllä meeskonna teemme. 4-4. Laikulliset, mitte laikulliset. Lihtne jo. Jah, pojus, kyllä. Ruslan mine sinä poole. Ei ole sulle midagi. Toh, ma arvan. Selle parema poole selle. Jah, seal ei ole libe. Professionaalid versus siis avatöörid ja. Ai, ei ole midagi, te juba korra käinud, see on juba... Ai, muidugi, te on jumala head mängijad. Jah. See on soojendus. Jah, pärast. Teeme kantkumängus, see on kuidagi teistmoodi. Et olete kolmekesi, et me oleme siiekesi vastu. Türa, siin on ju mega libe reisk. Ui, putsi reisk! Türa, jah, et ninja skilli pealt mängu tuli noh. Türa, siit jooksu küllist saa minna reisk. Ega jah. Mart, ma olen siit vaikselt väljast. Olete valmis vä? Valmis vä? Läks! Türa! Putz! Oi, bled! Out! Ja täpselt vastu sõrmi jälle. Surnud! Türa, mida sa teed? Sõjas, kõige rahu. Chill, jah? Alright! Oot, ära nüüd, lase mul ei ole maski peas, mul on õlut reis. Mingeid ei toi olla. Läheb. Jaa, on küll jah. Väga halb ees, kui oled niimoodi. Jaa. Kurra. Kõige ühelt kurad. Vaga võtta ja vaata, jõudi sõja värk. Kuule aga. Tulime ära. Olge seal poolis valmis, lähme siis kohe kuradi sisse. Kängega peale. Jaa. Meil on mingi plaan ka või ole. Otsime kankud üles ja... Proovime äkki niimoodi, et kahekesi koos liikuda, et kui üks surma saab, siis teine katab teda. Ja kui näiteks lased kellegi maha, siis üks läheb toob elu ära. Ja teine katab samal ajal jälle. Te olge siis Alvariga koos, me oleme Ruslaniga koos. Sobib või? Ha? Davai, jääme ära. Pane see õlu ära, Arrit. Ära lase mind! Mind ei lasta, ma olen komandajal. Üks jooksi, see tule! Sina oled raisk! Ai vittu! Oota! Katke Ingvarit! Ole ka Otsi elu välja! Elu otsi välja! Ongi välja! Ha!
vaata. Oi sur. Tura. Putsi! 12-13 Surnud! Ja võta, sõike. Sa oled surma või? Surnud! Võtas. Ei kanku ka, kui võib. Võta! No sõitsin mu elu ära, mul on kohe elu ärkamine. Ma ei pea lugema, siis kui sa elu ära võtad, siis ma loen 20, kui tulen baas, võtan elu. Siis on ju see kohe, anna siia. On ju tegelikult nii, jala. On ju. Aitäh. Lähme järgi, järgi, võtame elu ära kahku. Või sellega. Surnud!